Chwng jotono sawi mano, Ompi ni Horipuro tini Tiprasa bai Tiprasa party ni bumungwi ur patilaimani chwng jotono sawi mankha. Phiyaba tamoni bagwi swrai swrai tabuk phano wngsukya kho. Patimungno rwgwi tongkosong tongnai lukurok bo ahaino sak kisa dera laikha tei naimwthang nai tongnairok bo dera kha. Patimungni kokno rwgwi bumung le Bijoy Misal no, hai phano police rok bai tam tam khlaijakha kamini lukurok sawi khna rwkha. Ari, omo to. Oi, ayang, ayang, ayang. अरे। अरे, उसको भी ले चलो, उसको भी ले चलो। ले चलो उसको भी। ले चलो उसको भी। Tamo wngkha bai, tamo wngkha? Hingke sabo, sabo romri. Sabo romri. Tamoni bagwi rom? Hingke Thui tongo ani bwsa asa kwlwi. Bahai khe bahai khe. Kamla tong, kamla samung tang tongo. Omo borok pura kok, omo borok kok mani omo. Mani hai di khe bo. Tamo permission sara, o kaisa ni nok kaisa hamani permission nango. Hai permission sara bai hamna nai no. Tamo phuji rok bo khai ba mo. Tamo phuji ni nok bising bising harwi nango. Prosason je ang dugale je botol tongkha, botol waisa kwbangma rumjak. Tamo tong abo? Gate porjonto lock hini swijak bai kha. Prosason police rok, police rok, TSR rok, CRP rok, thung swbai uko nai baidi. Amoni police. Borok, borok nai kok borok. Borok nai kok borok, borok. Ani chwrai bwsarok phai chuja khe habdi tamo khamo. Oro ni thung thung se oro se dogano se pra pra ko tamo tongo abo. Aboni police bo ba bairi. Abo tamo prosason. Norok ni dogan no tamo swbaio. Abo khaina gonotontro khaina, gonotontro khaina bole police rok si. Gate porjonto lathi ri swbai age habo. Ani bwsa bwsa kwlwi thujak obo. Tamo nai bo kirijagwi ani bwsa aswk tamo tongo abo. Are ang kam tangwi tongo na kamla tongo. Kamla tongo. Ano si rom din sao bo are. Rom din sao. Mo tai bisas khaini amle mai police no. Ano rom din sao ani nogoro. Oro o thana ni OC sabo. Police to rokhas khaile nango. To boro to rokhas khaile tamo ulta ba tei sabai bai.